wangiang titiang, suciang titiang, baktin titiang. Raka rai sareng sami sané sampun maraga suci, taler pinandita pamangku sareng sami sané wangiang titiang. Pasemetonan driki ring, napi, Tegalinggah sareng sami sané wangiang titiang. Nah, titiang mangkin niki nak dadadakan puniki nggih. Niki barusan titiang ditunjuk napi kelikan titiang. Yén titiang mulai dengan berpantun dumun dados nggih, pang wénten hiburan jadi. Nggih. Santukan sané nyudi titiang mangkin raka titiang Acarya Nanda. Karena yén ten polih panugrahan saking Acarya Nanda ten purun titiang. Maka pantun titiang, titiang tujukan kepada raka titiang. Niki pantun sapuniki. Niki dadadakan wau titiang ngarian pantun. Saking Selat Duda ke Gianyar numbas bé pindang. Kira-kira sapunapi ngelah gaé ten nak nika nggih? Uling Selat Duda ke Gianyar numbas bé pindang. Bét puan pang wénten bekelen nangkil ke Pura Melanting. Walaupun Acarya Nanda ten lengar sakadi titiang, tapi kemampuannya tiada tanding. Ampura raka. Suud aja manyut to, pasti kan raka titiang. Niki dadadak. Titiang cerita kedék sedurung titiang masuk ke materi. Niki syukur tempat niki agak galang kedék nggih. Yén peteng ké niki dengan kulit titiang dengan mungkin ten kelihatan titiang. Yakin? Tan. Pak Jero Mangku nikang tan niki patah sekali pengalaman titiang wau. Titiang telat rauh mriki santukan wau titiang nganter ida istri titiang ring rumah sakit. Wénten niki wénten klinik. Ring klinik nika titiang nunggu giliran ida istri titiang polih ke dokter. Pas titiang malinggih nika, wénten nak rauh negak di samping titiang. Ida, titiang dumun nak naenan waktu titiang diklat, Ida yang ngajar gitu. Karena saking akéh titiang lali sira ya niki gitu. Berarti nak niki kenal sareng titiang gitu. Raris ipun bilang sekadi niki, "Ida, Ida kok berubah mangkin Ida? Bersih Ida kelihatan mangkin, kulit Ida lain kelihatan mangkin," gitu. Wih, titiang mara orang gitu, jeg GR titiang dalam hati titiang, "Seken ya kedas kulit titiang jani nah," gitu. Isan titiang nakénin. Nak sapunapi wénten sukan napi niki dados driki sareng ngantré gitu. Kénten Ida titiang wénten masalah, titiang periksa mata, titiang katarak Ida kénten. Yé, ternyata nak né katarak nyingak titiang bersih punika. Béh, aget titiang ten saat nika GR, men titiang GR ini lah atin titiang. Tapi seorang sulinggih, dia harus mampu menerima apa adanya, bukan ada apanya. Kedék nah tepuk tangan, coba ulang nah tepuk tangan dumun. Niki rain titiang uling, ini anak letak titiang uling dhuwur nika. Cak sing ada senyum neneng bedik nah. Coba aja cingak semeton sareng sami. Mangkin paling jelék cingak tiang. Nak biasanya senyum-senyum mangkin padahal mulai jebos kalau mau dikso niki. Coba senyum malu rai. Ya. Yén bo rai senyum mangkin maru ilmuné pesu. Nah, titiang angayu bagia pisan. Napi mawinan asapunika? Yén sampun umat drué, napi malih pasemetonan Pasek. Yén sampun jagi pacang nincapin pamargi, jagi pacang madiksa, titiang angayu bagia pisan. Yén dados antuk titiang pasemetonan sareng sami, yén polih kesempatan jagi pacang nincapin pamargi, harus madiksa. Karena napi jelas dikatakan dalam kunti yadnya, setiap orang kewajiban, sudah menjadi kewajiban untuk madiksa. Yén ten madiksa di kala idup, di sédané jagi pacang diksa. Dan ring mobil sedan di sedoné jagi pacang diksa. Yang disebut dengan pengaskaran. Jadi, sapunapi antuk pang polih kesempatan rikala kari maurip puniki pacang madiksa. Napi mawinan sapunika? Saantukan rikala idup puniki, nika Sang Atman, nika yang bersumber dari Brahman, dia turun meminjam badan niki, dia dibungkus oleh suksma sarira dan stula sarira, dia dipengaruhi oleh klesa. Klesa ini adalah salah satu awidya. Niki panca klesa. Awidya, abiniwesa, dwesa, miwah sané tios-tiosan punika. Karena klesa inilah sapunapi antuk mangda prasida dari panca klesa menjadi catur aiswarya. Di sinilah diksa niki sangat berperan. Ulian kegelapan puniki pang dados terang. Ulian keterikatan puniki yang disebut dengan raga menjadi wairagya. Di sinilah diksa berperan. Diksa punika wénten diksa secara inisiasi, wénten diksa secara institusi. Wau saking Parisada sudah sampun akéh pisan maparin indik punika. Yén ring Pasek matiosan jakti pamarginané, wénten dados pemangku, dumun diawali dados pemangku, dados bawati, setelah nika wau pacang abot galuh. Napi awinan asapunika? Santukan wénten munggah ring sastra sapuniki, ayuwa wéhana sudiksa ring wang sudra. Ten dados nak diksa nak sudra. Karena semua orang yang lahir dari rahim ibunya pada dasarnya adalah sudra. Jadi, dijadikan brahmana dumun wau didiksa. Makanya kita dipaksa sadar betul bahwa sesuatu yang prosesnya dipercepat akan menghasilkan output yang tidak sesuai dengan standar. Makanya lewat pemangku nika minimal 3 tahun, bawati antara 6 bulan sampai 2 tahun. Nah, diksa brahmana, diksa bawati ini menjadikan anak-anaking brahmana baru sudah disebutkan. Dia dipisahkan dari kehidupan sosial yang sebelumnya menuju ke kehidupan antara. Jadi dari kaum awam menjadi kaum brahmana. Setelah dia menjadi brahmana, barulah dia didiksa. Uning ten sareng sami, napi bawati punika? Salami niki kayaknya sampun Raka Acarya Nanda bilang ring media sosial. Bawati punika tegasnyané adalah jnana wisesa. Jadi jnana wisesa niki, jnana artinya pengetahuan, wisesa yén rereh ring sadguna punika artosnyané wantah cerdas, bijaksana. Jadi jnana wisesa adalah pengetahuan yang sudah sempurna di dalam diri seorang bawati punika. Niki munggah ring lontar sangkaning dadi jatma. Itu lontarnya maosang indik bawati puniki. Jadi ring Pasek puniki niki pedomannya. Setelah dia dijadikan brahmana, baru didiksa menjadilah dia pandita. Setelah pandita menjadi sista, sista menjadi siwa, kemudian menjadi moksa. Karena diksa punika hakikatnya adalah pencerahan untuk mencapai kelepasan. Cuman pertanyaannya sekarang, apakah benar dengan diksa ini kita akan mencapai kelepasan? Apakah benar dengan diksa ini kita akan mencapai pencerahan untuk mencapai kelepasan? Atau dengan diksa malah menumbuhkan ego-ego sektoral? Inilah yang titiang mungkin sareng sami harus introspeksi diri. Jangan sampai menjadi sulinggih nika menumbuhkan ego-ego sektoral. Titiang seneng yén semeton akéh sané mriki. Ingatlah hakikat daripada diksa itu. Muput upacara ngloka palasraya niki tugas tambahan daripada seorang sulinggih. Tugas utamanya adalah bagaimana dia mencapai moksa niki. Moksa yang dimaksud bukan saja meninggalkan dunia niki. Wénten moksa semasih hidup yang disebut dengan jiwan mukti. Niki moksa, momo kesa. Titiang sering katakan, yén wénten semeton jagi pacang malinggih, ngudiang ten setuju. Yén sampai raga ten setuju semeton pacang malinggih, padahal moksa, momo kesa. Ketimbang semeton nika momo toh, momo toh. Masa né kalau kesetujuan? Jadi, jangan memperlakukan diskriminatif kepada semua sulinggih. Titiang tegaskan puniki. Karena semua orang yang telah didiksa oleh nabinya dan mendapat legasi daripada pemerintah, dalam hal ini adalah instansi yang terkait, dia sah menjadi brahmana. Tepuk tangan nak jadi. Yén kayun tepuk tangan bin 2 jam titiang berbicara niki. Tapi sampun bosan. Durung, nggih. Titiang yang kehabisan materi yang durung. Niki dadakan nggih. Jakti sapunika. Seorang sulinggih adalah orang yang majnana, orang yang madana, orang yang majana. Jadi tiga hal ini, majnana, madana, majana. Yang paling penting adalah di sini bagaimana seorang sulinggih itu adalah orang yang majnana. Karena dengan jnana agni ini, dia akan mencapai pencerahan, kemudian mencapai kelepasan puniki. Karena diksa merupakan titik awal seseorang untuk menapaki jalan kesucian, kemudian akan mencapai kelepasan punika. Nika merupakan titik awal. Salah satu jalan untuk mencapai moksa adalah diksa. Salah satu, élingang puniki. Bukan diksa saja. Jadi salah satu. Dados tan tidak madiksa biar bisa mencapai moksa. Dados wénten jalan lain. Jalan napi dah? Tanyakan pada rumput yang bergoyang. Yén sampun tepuk tangan semua. Nah, jadi diksa niki jangan diartikan lain. Sapunapi antuk mangkin punika diksa nika sampun anggén, sakadi mangkin nika nggih anggén, napi wastana, untuk magaya-gayaan nika. Ampura pisan titiang untuk ke depan. Sapunapi antuk bénjangan dumugi rain titiang sareng titiang. Titiang masih belajar juga untuk nika. Karena sapunapi goal terakhirnya, kalau titiang katakan wénten tetiga, kalau sang wiku punika dilihat dari keterikatannya kepada duniawi niki. Punapi antuk nyujur bénjangan rai, mungkin sedikit titiang ke rai. Sané kabaos amerta sadaka utawi atma sadaka. Niki kalau bisa kita sampai di sini niki sudah luar biasa. Karena saat sampai di sini kita sudah weruh ring kalinganing dadi wang bahwa diri kita ini bukanlah badan. Kalau kita sudah sampai di sana, itulah tujuannya. Niki memang sangat sulit sekali untuk mencapai di mereka. Tapi bagaimana kita berusaha? Satu, salahkah men akéh semeton madiksa? Nika pertanyaan kok. Sekarang di mana kita cari kualitas? Terus kualitas apa alat ukur seorang sulinggih punika adalah berkualitas? Sulit kita cari. Apakah yang berani berbicara di umum disebut kualitasnya bagus? Apakah sulinggih yang hanya diam saja kita katakan tidak berkualitas? Sulit kita ukur. Tapi paling tidak di dalam kuantitas kita bisa dapatkan kualitas. Dumugi prasida antuk punika. Yang banyak puniki, contoh titiang mangkin, yang tetiga wénten sulinggih punapi untuk mencari kualitas. Titiang juara satu, titiang dari dua orang. Nah, makanya kuantitas ini penting dan kualitas lebih penting lagi. Titiang katakan, duk parum ring Besakih. Jumlah sulinggih ring Pasek, ring Mahagotra punika wantah 300 sekian, mungkin 340-an. Sedangkan jumlah sulinggih keseluruhan adalah 1.500 sekian. Kita baru 300-an. Tetangga sebelah sudah 1.000. Sedangkan umat kita, warga kita itu jumlahnya banyak sekali. Makanya punapi antuk mangkin, kalau ada kesempatan untuk niki, ambillah, raihlah kesempatan punika. Malih bos-bos driki ring Tegalinggah, lagi sekian jam akan lahir seorang sulinggih. Tepuk tangan malih kita. Nggih, dumugi bénjangan rai titiang prasida antuk punapi mengabdi ring masyarakat. Élingan puniki, yén dados sulinggih punika adalah pengabdian. Dados sulinggih adalah pelayan. Kalau sulinggih ingin dilayani, itu salah kok. Jadi kalau Rai Bawati bénjangan setelah jadi sulinggih akan sama seperti sekarang, dados kepala sekolah, titiang ten uning minab kepala sekolah. Yén titiang dumun dados pengusaha, titiang madué karyawan, titiang dilayani oleh karyawan titiang. Sedangkan mangkin titiang melayani karyawan titiang. Ida, ampura Ida, titiang bénjang jagi malukat, titiang nunas panglukat ring Ida. Uling Senin titiang ngantos karyawan titiang. Yang dulunya dia adalah titiang perintah terus. Mangkin titiang perintah kan niki. Tapi itulah konsekuensinya kalau kita memilih jalan. Yén dumun yén ten nganggén kuaca né agak mool deh, jeg gaéng asané ke siko nika, jeg sing pidih asané raga. Saat nika usia titiang masih muda, kantong madaging. Jeg gedé kan bayu, saat nika titiang kata sing ada betara gitu titiang. Pas kok gedé bayu saat nika. Begitu gelem mantas, kenyel ngalih dokter mai, ngalih dokter kemu sing seger-seger, mara milah ngaba bejati, Ratu Betara napi ya tiang awit sekali, mara nyak raga kal malinggih. Nah, mangkin titiang katakan ring semeton sareng sami, kal kéto malu. Makanya yén ada kesempatan raih, tapi sekeneng bayu. Sakadi titiang katakan wau punika, nak ngudiang dadi sulinggih kal kéngkén. Muput niki wantah tugas sampingan puniki. Né utama kéngkén cara raga mlajah pangidang sampai lepas niki. Nika yang utama. Mungkin titiang garis bawahi, wénten satu, semua sulinggih punika sama. Ida Pandita Empu, Ida Begawan, Ida Resi, niki sama. Éling. Titiang diingatkan dengan galah puniki. Nggih, yang penting sesariné patuh. Patut katanya sesari patuh. Lebih kénten tidak? Nggih, yén nika sapunika. Titiang mungkin pesan sareng rai titiang, bénjangan yén sampun mas. Ten bénjangan, bénjang yén sampun mas. Punapi antuk rai mengisi diri, walaupun kita ring Pasek, ring Bawati kita terus disiksa mengisi diri. Mangkin yén sampun mas tidak ada telat untuk belajar long life education. Basa kéweh san titiang kok, tapi di Gianyar liun nak bisa. Jadi, punapi antuk belajar mengisi diri, ngiring sareng-sareng titiang nak déréng ya masih. Titiang banyak belajar dari Raka Acarya Nanda. Sebenarnya nggih, niki wénten raka titiang. Titiang coba tidak tahu titiang tentang suatu hal. Titiang WA jam 3 semengan niki. Raka, titiang ten uning niki napi maksud raka. Jawab jam 3. Berarti nu magadang raka titiang. Taken tiang, raka ngudiang nu magadang jam niki. Kari belajar raka. Tan rai raka manting gitu. Ampura raka buka kartu gini raka nggih. Tapi bangga titiang. Di TV Raka Acarya Nanda nika bicaranya dadah dadah. Tapi di balik layar kéné di griyana. Ternyata nyuci loh. Nyuci, nyuci sendiri. Kénten minab di dalam. Inggih, asapunika manten, kirang langkung titiang lungsur pangampura, dumugi wénten pikenohnyané sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.